Verse 21. Ya. Funda apha kuwe, abufunda apha kuwe, Masandi. 21. Funda. So I find this law at work. Although I want to do good, Eish. evil is right there with me. Evil is right there with me. Yeah, funda mke. Ndifumana ngoko lo mthetho kum. Ukuba kuthi ndifuna ukwenza okuhle, kusube kubekho okubi kum. Angeke bantwana bakaThixo umkhonzo Thixo ungafuhli. Phikisana nalento imbi isondelayo. Le uyibona seyiso yiqonde kakuhle uba le kaSathane. Izolwa nokukhula kwami nokomelela kwami eNkosini. Phikisana nayo. Malibonge igama leNkosi. Ngoba ndithi ndifuna ukwenza okulungileyo. Ndiyakwazi okulungileyo. But andikwenzi man, ndiyoseleka. Ndiyoseleka. Andisayithandi le nto. Andisayifuni le nto. Ndifuna ukwenza kakuhle. Funda Nkosikazi 22. Ndiyawulangazelela umthetho kaThixo ngentliziyo. Kodwa ndibhaqa into yimbi kwalapha kum echasene nomthetho endiwaziyo entliziyweni yam. Yebazalwane, funeka abantu abazawuba honest namhlanje. Kwezi ntsuku siphila kuzo funeka uvele ube honest nawe. Uzigocagoca, uzingqale straight. Ziyeke izinto zenziwe ngabantu. Undibona ndinje nje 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 ngobani aba? Ndandiyazi uba ndandikhonza mna. Uyazi uba ndandikhonza ngoba ndandingenje. Ziyeke zenziwe ngabantu. Jonga kuwe ndinje nje nje nje. Mna ndinegalelo elinjani ukuze ndibe nje. Malibonge igama leNkosi. Ngoba lezi uzenziwe ngabantu zona azikho dangerous kakhulu man. Kodwa lezi zenziwa nguwe zingumkhonto enhliziyweni. Ngeke ndifuna ukwenza okuhle. Okubi kuyasondela. Inhliziyo yami ilangazelela ukudumisa uThixo. Kodwa ndixinwa kokubi. Kunabantu abazaba nesibindi ke bazalwane. Haleluya, silwe nalo mcimbi. Inyama yiyo le. Dangerous, dangerous, dangerous. Dangerous inyama. Mninzi umuntu ozawugwetshwa bazalwane ngenxa yenyama. Mninzi umuntu obheke esihogweni ngoba inyama ilangazelela into ezimbi. Umoya wona ufuna ukudumisa uThixo. Qhubeleka nkosikazi sithandaze. Verse 23. Yes. Kodwa ndibhaqa nto yimbi kwalapha kum echasene nomthetho endiwaziyo entliziyweni yam. Ndiwazi straight umthetho kaThixo uhleli entliziyweni yam. Yeah. Nto leyo indithimbela esonweni esihleli kum. Yeah, qhubele. Hayi usizana endilulo. Ndilisizana man ngenxa yesi simo. Hayi usizana ndililo. Ebazana kufuneka abantu abazazigqala namhlanje aziqonde ngqo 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 ngqo. Athi ndinje nje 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 nje. Hayi usizana ndililo. Thixo, yenza ifave empilweni yam. Ndikule meko ndikuyo andiyithandi Nkosi. Isimo sam si-very urgent, sizimpilo yam. Ndithi ndifuna ukwenza okurayithi kodwa kubi kuyasondela. Kunento ezimbini ngaphakathi kwam, eyenye indidontsela ezweni, enye indidontsela ekulungileni. Malibonge igama leNkosi. Qhude manikiniki. Kowubonakala ngowuphi omdala. Yeyi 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 bazalwane, akahlulwa nto uThixo. Akahlulwa nto uThixo. Qhubeleka nkosikazi, verse 25. Ndiyambulela uThixo ngoYesu Kristu iNkosi yethu. Nantso-ke impendulo. Yeah. Nantsi ke imeko endikuyo. Yes. Ngokuphathelele Kwendikwaziyo entliziyweni yam. Okunene ndikhonza uThixo. Kuba ngokwesimo sam esonakeleyo ndikhonza isono. Hayi, ngokwesimo sayo, bazalwane, inyama i-dangerous. Inyama ininzi, into efunwe yinyama. Inyama yiyo le vele ikuxelele nje, uthi kuthiwa kuyokhonza, uthi mandiyonxele. Umoya ungxamile, ufuna ukubheka enkonzweni uyokhonza, but ithi inyama hayibo. Wenze izono ezingakanani ungazi, awuzibona udiniwe ubuya emsebenzini. Mali bonke igama lenkosi. Inyama naseyicaweni kukho iingxabano ezingaka nje, kuliwa ngee-positions, kuliwa ngentlalo, kuliwa ngoba inyama ifuna udumo. Inyama iyexaka abantwana bakaThixo, yabondliwa kakhulu. That is Holy Spirit. Inyama ngeke uve kuthiwa abantwana bakaThixo balwile ecaweni, balwa ngomoya ingcwele, balwa ngoba balwa zinto zenyama. Malibonke igama lenkosi. Andive ndamjonga nje, ndambona, ndave ndambona nje uba kandiphiwanga. Ndive ndamjonga. Hayi, uyabo, ye, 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 ye. Nantsi into edangerous, inyama. Kwakondliwa inyama kakhulu, aliveli ikholwa apho. That is why kufuneka kondliwe ngapha. Ingozi bazalwa, yabona nale nto yokukhonza Sunday kuphela. Wena uye ecaweni nje ngecawa, ubuye uhlale the whole week. Hlale phakathi kwabantu abangakholwa, udle indaba, uthe uphendule yonke into yelala. Ngelo xesha kondleka inyama, ngelaa xesha umoya utshona phantsi. Yathi ndifuna ukwenza ku-right, awusakwazi ngoba kondleke inyama. Ndineento ezimbini ngaphakathi kum, ziyalwa. Alibonke igama lenkosi. Ya, yabona nangoku icawe zinkulu phandla, zigcwele zithi ngqo, kodwa mani abantu abaveli, abakho productive tu. Malibonke igama lenkosi. Aziveli iziqhamo zikamoya ongcwele xo. Bayatsho umoya, bayachwecha, bamisa imino, bayenza yonke into eyenziwayo, kodwa iziqhamo zikamoya ingcwele aziveli ngoba behlulwe inyama abantu phandle apha. Ingako izwi lenkosi yeyi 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 yeyi, ndinento ezimbini ngaphakathi kum, enye indontsela ezweni. Yabona ke, yazi yakongamela, ngazi yakongamela, ube sowuqhele necawe. Aha. Uqhelile icawe, uqhele icawe, unganyelela inyama. Khohlwa. Funda, funda nkosikazi, Magalati chapter number 5 verse 1. Sithandaze bazalwane. Gqibela ukushumayela. Lapho ndiya khona masana mntanam. Yilwa mzalwane. Yilwa mntwana kaThixo. Le nto ayiqaleki ngathi. Magalati chapter number 5. Ayiqaleki ngathi bantwana bakaThixo. Ayiqaleki ngathi. Abaninzi babeshumayela inyama, bajika namhlanje. Bajika bashaya i-U-turn enzima. Umuntu uyajonga umuntu awusokulo mzalwane waye nje besithi hey, siku-2026 ngenye igeneration yiyo lethi ibanje mzalwane. Bajika behlulwe yinyama. Magalati chapter number 5, funda verse number 16. Hleka verse 16 kunesihloko. Yes. Umoya kaThixo nesimo somntu. Umoya kaThixo nesimo somntu. Malibonke igama lenkosi. Abazalwane bangoku bafuna ukuhamba le midlalo yenziwa ngaphandle. Le midlalo to preach, come on. To prophesy. Prophesy, prophesy. Prophesy, prophesy. Umdlalo, umdlalo. Bonke bathi hayi sisindisile. Enjani manje insindiso man? Nsindiso bani le lihlazwe nje? Alibonke igama lenkosi. Funda ke nkosikazi verse number 16. Nantsi ke into endithetha yona kuni. Ukuba nikhokelwa ngumoya kaThixo. Anikuzenza izinto ezinqwenelwa sisimo esidala. Uyabona funeka nje ungumntwana kaThixo vele uzinikezele nyhani ekhonzini. And two, uxele. Ndicela umoya kaThixo bawo khawundilide. Then ukuze kukwazi ukoseleka ezi zinto zindontsela ngapha, moya kaThixo mawongame ekholweni. Akutsho ngazaleka ukuthi izwi lenkosi ithi uba ndikhokhelwa ngumoya kaThixo angeke nizenze isinqweno yesimo esidala. Malibonge igama lenkosi. 16 usudlulise khawulezise inkosikazi isithandazo. Nantsi ke into endithetha yona kuni. Yes. Ukuba nikhokelwa ngumoya kaThixo. Yeah. Aniyi kuzenza izinto ezinqwenelwa sisimo esidala. Yeah. Verse 17. Yes. Kaloku ezo zinto zinxamnye nezifunwa ngumoya. Yeah. Ukanti nezifonwa ngumoya zinxamnye nezinqwenelwa sisimo esidala. Zidibane zinxamnye ziyakhabana. Bafika abashumayeli bexesha bafike bathi hayi bazalwane sabasathini. Sabasathini. Kunje. Kunje. Hey, mashumayeli izwi. Malibonge igama lenkosi. Asihambi nomoya wesikhathi. Sihamba nezwi likaThixo. Malibonge igama lenkosi. Ya asithi hayi ngoku sokwenziwa kwanje ngoku zicawe zonke. No, lithini izwi? Lithini izwi? Into yethu iphelele apha abantwana bakaThixo. Yabona ngoba bizawuya khona ngokanga ngoba sokunzima ngeli xesha. Uyabona ngoku kuseyinhlahlanyana nje amaKristu utywala esabukhaba. Awuba kudala. Bama bepulpini bathi hayi bazalwane intwana yewayini ibratana nje. Awuba kudala ndiyakuxelela. Seyininzi into eseyitshintshe ngabantu abakholwayo ngoba yeyi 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 kunzima ibhizinesi icawe ngoku. Funa nje abantu abazawusesha imali, awufuni abantu abazawubheka ezulwini. Funa abantu. Kwana bazalwane siyambonga uThixo nali abakhokhelwa ngumoya kaThixo. Ngeke bazenze. Sibona ngaloo nto kuba Thixo awungenwe ungenwe ungenwe ukhokhelwa ngumoya kaThixo. Nazi sizibona iziqhamo hayi lesiyivayo ngomlomo. Yabagudi bathetha kamandi baze bathethe nangeelwimi ezintsha ucinga ufana zizo kodwa iziqhamo aziveli ndawo. Ngowuphi lo umoya kuthethwa ngawo? Ngoba onke nikhokhelwa ngumoya kaThixo ngeke nizenze izinto zesimo esidala. Funda nkosikazi sithandaza. Zizombini zichasene ngohlobo lokuba ningabi nako ukuzenza izinto enisukuba nifuna ukuzenza. Yimpumalanga nentshonalanga. Zichasene. Ya sikumaGalati chapter number 5 maxa. Zichasene yimpumalanga nentshonalanga izinto. Hayi sikwazi ukudibana abantwana bakaThixo siyakhabana. Ya siyakhabana. Kuyavakala nje uba mani. Nantsi ingxaki yabantwana bakaThixo yinyama. Nyama, nyama. Ndifuna ukwenza okurayithi, ndikulangazelela ukwenza okurayithi. But ndiyasindwa. Ndiyafuna nam ukufana nabanye abantu. Ndiyafuna ukuyenza intando kaThixo, but kunomthetho wesono ohleli phezu kwawo. Funda nkosikazi verse number 1. Sithandazeni sigoduka. Verse 18. Yes. Kodwa ke ukuba nikhokelwa ngumoya anikho phantsi komthetho. Anikho hayi, yebazalwane anikho kumphantsi komthetho. Malibonge igama lenkosi. Xa nikhokhelwa ngumoya kaThixo, you are not under the law. Ungayiconfuse ke le nto kuphela because uthi uYesu xa ke yahamba emhlabeni. Haleluya. Ukuba niyayithanda igcineni into imithetho yam. Now xa ithi anikho phantsi komthetho. Abantwana bakaThixo. Haleluya. Yinto ababalekela kuyo kabantu ke leyo mama. Andikho phantsi komthetho. Ingxaki yani nisemthethweni too much nina soso. Andikho mthethweni mna. Andikho mthethweni kwaye ke ngoku. Funda nkosikazi sithandayo. Verse 19. Ke zona izinto ezibangwa sisimo esidala zicace mhlophe. Zicace ga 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 ga. Akukho nento ubafona uba sibe njengoba usindisiwe mgebe into ezibangwa sisimo esidala zicace ga. Ya, cace. Qhubeleka. Nazi. Ukurheletya. Urheletya. Funda kokuwe mtshana. Nazi funda ntoni urheletya. Sexual immorality. Sexual immorality, yes. Ukungcola. Ukungcola. Khohlakala. Amen. Qhubeleka. Nobuhenyu. Yeah, nobuhenyu. Uthini ubuhenyu? Mtshana funda. Funda masana. Unale iBhayibhile abantu abam nitheni na? Ithi debauchery. Oh, hayi, anizini mama last. Yeah, fundela funda masana ithini? Itsho njalo nayo. Ithini yakho masana? Ithini yakho? Ndifuna sive kakuhle bazam. Ithe ukurheletywa. That is sexual morality, immorality. Amen. Yeah. Hallelujah igama lenkosi. Ithini apha kuwe mgebe? Funda sona. Okay. Iyabonakala ke yona imisebenzi yenyama. Yes. Ukukrexeza. Yeah. Umbulo. Yeah. Ukungcola. Nasi isiXhosa esimnandi man. What? Imisebenzi yenyama kukuthini? Ukukrexeza. 2 ukungcola. 3 umbulo. 4 uburheletyo. Yeah. 5 ukubusa izithixo. Nqula izithixo, yes. Ukukhafula. Mamela ke mntana kaThixo. Yonke le nto ibalwa apha yinto efunwa yinyama. Ngeke umoya kaThixo ufune ezaa zinto. Jesus. The reason ukuba njalo kungoba kongame inyama emzalwaneni. The minute kusongama umoya kaThixo ezaa zinto ziyabhekela. But kongama inyama emzalwaneni zonke izinto ziyasondela. That is why kuthiwa zicace mhlophe ebazalwane izwi kaThixo mani siphethe lona sigayidwa lilo. Funda mke. Ukukhafula. Awudibana nomzalwane ekhafula, ukhafula, ungakhafuli mani. Uvuka ebusuku umsosana uthi thwa Satan. Thwa Satan. Asiyenzi loo nto singabazalwane. Uvuka uthi ngegama likaYesu. Umzalwane lo. Dibana nawe uzothiwa nazi isikhopha sime egeyithini sithi hu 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 uphuma nesikhuni somlilo nawe uyasigibisela thwa Satan. Asikhafule. Malibonke igama lenkosi. Izinto ezifunwa inyama. Wena unoYesu man. Uphuma nje uthi hayi intaka lezikhayelayo ebusuku. Ngegama likaYesu ndiyalala ngoku. Ngelo xesha kongama umoya kaThixo kuwe. Xa nikhokhelwa ngumoya ayongami inyama eninzi. Qhubeleka Nkosi, qhubeleka mkhe. Intiyo. Yo, ukukhohlaka intiyo, intoni umtiyo? Funda apha kwenyama nkosikazi. Ubutshaba. Ya, ubutshaba. Zonke.